Peureulèe peuleuek aneuk miet pakon? Nan teungku pakon? Nyang kheueh keu generasi-generasi nyang akan datang. Nyoe generasi ukeue nyoe peureulèe peuleuek generasi-generasi nyang Qur'ani. Peureulèe generasi-generasi nyang beujeuet kitab, beuna ibadat, beumuphom syarat huköm bagian seumbahyang, bagian puasa. Terutama sekali beuna adab. Karena al-adabu fauqal ilmi. Nyan konteks masalah. Adab nyoe di ateueh ileumèe. Keupeue ateueh ileumèe meunyoe hana adab? Teutapi meunyoe ureueng na adab, aneuk miet na adab, peusti na ileumèe. Han mungken na adab, adab keudroe, bak iteumé-teumé, bak ijak-jak, han mungken. Pasti na adab deungon cara na ileumèe. Nyan rot nan na adab keudroe ureueng. Aneuk droeneuh na adab di rumoh, beurati jih na ileumèe. Meunyoe hana ileumèe, hai dong adab. Takot salah nanti watèe jijok adab. Kiban salah jijok adab ni? Umpamanya, di rumoh, di ureueng droeneuh neuyue cok pingan. Icok pingan teuntèe ngon jaroe lah. Ha, mungken ngon peue laén, dak na agi pih hana pakai agi cok pingan. Pasti payah cok jaroe, ngon jaroe cok. Meucok tu pingan ijok keu droeneuh, ngon jaroe uneuen ijok. Óh watèe ijok, ka ngon jaroe wie. Peue taneukheun lé ureueng droeneuh? Peue taneukheun? Kiban kah agam, kiban kah inong, kacok pingan kajok keu lôn ngon jaroe wie. Óh watèe kacok bunoe ngon jaroe uneuen, pakon ngon jaroe wie, hana adab kah? Keu nyoe takheun meunan? Malah na nyang jengkel di lom takheun, hana utak kah? Ya. Hana utak takheun keu aneuk miet. Padahai gohlom trok bak tingkat lagèe nyan, gohlom trok bak tingkat meuadab. Pakon? Karena mungken jadi gohlom sép ileumèe ataupun gohlom na ileumèe. Teutapi, meunyoe na sidroe aneuk miet icok pingan ijok keu geutanyoe deungon jaroe uneuen, nyan alhamdulillah meutuwah aneuk lôn carông, iteupeue jok ngon jaroe uneuen, nyan pasti hana adab, ka jeuet keu meunan. Teutapi, nyoe miseue hana ngon jaroe wie ijok. Inan lah tateupeue sidroe aneuk miet hana adab. Meunyoe hana adab, beurati gohlom na adab. Pakon gohlom na adab? Karena gohlom na ileumèe. Nyang keuh nyoe peureulèe, lagèe geupeugah lé Pak Geuchik bunoe, di gampông geutanyoe ka le pesantren, ka le balè, ka le dayah. Peue tujuan beuleu pesantren, beuleu dayah? Supaya ubena keujahilan-keujahilan lam gampông hai teuho plueng lé. Bak duson nyoe geukôb keujahilan supaya mangat jitamong keunoe, hana lé meusiseu keujahilan ban saboh nyan. Di gampông laén pun demikian, di duson laén pih lagèe nyan, ikôb mandum-mandum keujahilan, sama deungon hana lé keujahilan lam gampông. Ék nyoe Teungku, nyan tanyong bak lôn. Tanyong. Ék nyoe Teungku hana lé keujahilan lam gampông? Seudangkan nyang na taeu, dayah maken le, balè maken jai, aneuk miet maken meutre takheun. Aneuk miet maken bangsat. Ureueng maken awam agama. Miseue lagèe nyan tacok doktrin lé geutanyoe, beurati muphom jih pun hana seuôt lagoe. Meunyoe lagèe nyan tacok doktrin, beurati lé geutanyoe pun hana peureulèe na balè beuet, hana peureulèe na dayah, hana peureulèe na majlis taklim. Tanyong, sabab keupeue majlis taklim ureueng hana peurubahan-peurubahan, hana meuubah-ubah, sabe bak teumpat sot, sabe rhot lam uruek-uruek sot. Tanyong meunan. Meunyoe meunan beurati payah tapeugah hana maju-maju agama nyoe. Agama nyang ka geubangun lé Rasulullah lewat peujuangan beliau, nyang ka seukian thon, 32 thon geusiarkan agama, mulai daripada Jazirah Arab sampoe ka trok u peulosok gampông geutanyoe u Pulo Ruja. Pulo Ruja nyoe baroe jih nan keupada Aceh. Meunyoe jinoe ka geukheun Aceh, meunyoe awai Pulo Ruja. Watèe geutôb tombak lé, geutôb lumbeng lé sahabat, jak seutôt patéh Pulo Ruja, patéh rhot daripada lumbeng nyan, hinan lah Pulo Ruja. Beurati Agama Islam teungku kaum mak ka troh u gampông geutanyoe, u gampông peue nan nyoe? U gampông Dusun Langgét. Ka tarasakan nikmat agama nibak uroe nyang mulia nyoe lewat na taperingati Maulid Nabi. Teuma na peureulée taperingati Maulid Nabi? Na peureulée kaum mak? Nah, peureulée that-that. Pakon? Mangat meununjuki keupada geutanyoe nyang bahwa syukur keupada Allah lewat geupeulahé sidroe Rasulullah nyang teurakhir, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Lagi sahabat sot. Peue lôn peugah bunoe? Ya. Dayah gata jai, balée buet gata meusipreuk. Tujuan pun untuk lé geutanyoe tabentengi akidah aneuëk geutanyoe daripada keumaksiatan, daripada sikap-sikap nyang hana patôt di hadapan Allah, sikap-sikap nyang hana beureh dikeue sesama manusia. Meunyoe meunan, inoe gampông geutanyoe, di duson geutanyoe nyoe ka na balée beuet. Nyoe. Nyan ubena ureuëng-ureuëng nyang na di duson nyoe keunoe geujak beuet. Aneuëk-aneuëk geutanyoe keunoe tajak jok beuet. Nyan. Mulai daripada awal ka tadidik aneuëk geutanyoe ka na iéleumé agama. Ka jeuet cit Etikeuet 50, ka ituri pakiban sifeuet 20. Hai nyak, hai nyak. Ka ituri sifeuet 20. Nyan di aneuëk sikeulileng nyoe ka iteupeue sifeuet 20, nyan cap aneuëk miet pih tapeugah. Ya. Nyan cap aneuëk miet pih tateken. Hana jijak u luwa kaum mak. Sabab talbul ilmi faridatun ala kullil muslimin wal muslimat. Tuntut iéleumé nyoe peureulée ala kullil muslimin wal muslimat faridatun. Ubena kaum muslimin wal muslimat, ubena ureuëng agam ureuëng inong, peureulée keupada iéleumé agama. Tanpa keucuali. Ateueh nama geutanyoe bertuhankan Allah, bersyariatkan syariat yang dibawa oleh Rasulullah, hanjeuet han mungkin lé geutanyoe hana iéleumé agama. Hanjeuet han lé geutanyoe hana tatanomkan akidah. Nyan kheueh akidah nyang tatanom keupada aneuëk geutanyoe nyang toe disinoe cukup that beureh kaum. Oh watée tatri, tawoe watée jiwoe u rumoh ngon ka tatri. Hai nyak aci kheun siat Fatihah. Tadeungoe lé aneuëk miet ibaca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Ilôn hana baca. Kalah lôn ngon aneuëk miet sak nyoe. Arrahmanirrahim. Sampai trok waladdallin. Oh watée ditri, ka tatri, tatéh lé geutanyoe lagée nyan leuga até geutanyoe. Leuga até teu aneuëk teu carông, pak jak beuet. Ureuëng tanyoe bak Teungku Adenan. Hana beuet. Inan hana beuet. Hana jak u luwa. Hana, pane jak u luwa. Meunyoe ijak u luwa yo hai teujeuet woe, ka teujeuet intat ka hai tuho woe. Na aneuk miet meunan tajak jok u luwa hai tuho woe lé. Tapike lé geutanyoe lagée nyan kon hana göt, padahai cukôp göt. Miseue tajak intat aneuk teuh keudeh u Tanoh Mirah. Neuteupat Tanoh Mirah? Pat Tanoh Mirah? Ngon Kuta Blang wét uneun sang nyan. Sang keunan. Sabab meunurot lôn kalon, nan sagai Tanoh Mirah. Ureuëng beuet kon ureuëng beuet di seukita Tanoh Mirah. Pane ureuëng beuet? Ureuëng Palembang, awak Takengon, awak Bangka Belitung, awak nyang daerah droe hana troh keunoe Tanoh Mirah. Lagée ceurita bunoe. Tapi bék keujadian hinoe. Inoe bak tanyoe ka na balée beuet, nyang jibeuet adalah lé awak sekitar geutanyoe, lé aneuk miet sekitar geutanyoe, nyang malém aneuk geutanyoe. Soe bangga? Bangga geutanyoe. Hana hék tapeubiaya jiôh, hana payah jiék moto, hana payah tapongkoh dalam peurjalanan. Aneuk geutanyoe jibeuet lam duson nyoe carông Etikeuet 50, carông di bagian adab. Peue carông lom? Carông di bagian sejarah-sejarah Rasul. Berarti aneuk nyan cukup optimal, cukup sempurna, cukup bangga orang tua. Nyan sagai Fatihah tayue kheun cukup meuhambo ikheun. Bersemangat i watèe ikheun hana salah meubacut. Soe seunang goe mak? Peue geutanyoe bukon? Geutanyoe lah seunang. Alhamdulillah ya Allah, hana sia-sia aneuk lôn lôn jak jok keunoe bak gurèe, keunoe u desa Langit. Ka glah lôn deungon droeneuh jih ka jeuet Fatihah. Nyang meunan takheun bak aneuk, bak Allah ka nyan. Takheun beureukat aneuk carông. Takheun bak Allah nyang lagèe nyan peue makna? Nyan meurasa syukur geutanyoe keupada Allah ka geubri aneuk, sidroe aneuk nyang saleh, sidroe aneuk nyang carông agama. Meunyo meunan jih han awam sampoe kiamat donya, adak teukeudi singoh maté geutanyoe ka hana lé ka tuwoe bak Allah, jih akan ka glah keudroe jih ibadat ka jituri Allah. Watèe jih ka jeuet jih ibadat, seunang geutanyoe lam kubu, horot seunang geutanyoe lam kubu, item meudoa sikrek dua. Watèe ikheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya." Nyan bèk tapike greueng. Walaupun bèk ôk sagai nyan doa, bèk tapike enteng. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Ataupun, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina." Walaupun èt agama, èt doa, bèk tapike nyan cukup remeh. Bèk taanggap nyan cukup enteng, hana kok mak. Nyan. Walaupun èt nan dikheun lé aneuk geutanyoe, leupie lé geutanyoe lam kubu. Seolah-olah lé Allah geupeurasa bak geutanyoe angén-angén syeuruga geupeupot bak teuntang ulèe geutanyoe adalah jeuneula geupeugah ubé raya. Nyang óh watèe geupeugah jeuneula nyan jipot angén cukup meubura-bura leupie geutanyoe kok mak. Soe nyang han seunang mak lam kubu? Kaum ayah pih meunan, na aneuk nyang saleh, uroe jih droe kadang-kadang hana saleh, ka saleh aneuk. Ka jeuet cit. Uroe jih, mah cakap lôn peugah, uroe jih, ayah-ayah geutanyoe kadang-kadang geuhaba nyan. Padum pat sagai balèe jiôh bak geujak, beu-o geuh. Ka nyoe? Ban beu-o geuh, ka keuh hana ileumèe agama gobnyan. Alah hai teungku, hana ileumèe agama kamoe yôh peuet kon ka jeuet hana buku. Kon kana masa muda, kon kana watèe trok masa tuha. Oh, alhamdulillah that, meunyoe bak masa tuha kana ileumèe agama tapeudeh majlis taklim. Daleh pih bak geutanyoe na abu, tukang kalon geutanyoe, tukang peurunoe geutanyoe, tukang seumike keupada untuk peupah amal ibadah geutanyoe, keu peupah rukon ubena rukon seumbahyang, rukon puasa. Ubé raya harôh tasyukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beureukat na balèe di gampông geuta, balèe di gampông geutanyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang beubahgia. Pakon geukheun maulud? Na teuingat neuh? Kata-kata maulud adalah memperingati kepada yang dilahirkan. Peue atra nyang dilahirkan? Sidroe manusia nyang cukup that mulia di hadapan ataupun dalam pandangan Allah, yaitu Nabi Muhammad. Taperingati maulud artinya maulid lin Nabi. Taperingati uroe lahiran Nabi. Uroe lahé Nabi ka meujan laju pajan adalah bak 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal. Teuma pakon taperingati sampai 4 buleuen? Na nyang peugah lahé Rasulullah, na nyang